Bann kamarad, mo remersie zot pou zot prezans. Le MTM pe akeyir zot pou sa pwin de pres la. Nou kone nou ti kapav fer enn pwin de pres tou le semenn, nou osi, hein. Selman, expre nou pa fer li pou nou pa deranz lapres tro souvan. Ena enn pake pwin ki pri par lezot parti ki nou aprouve. Mo bizin dir ki lasitiasion dan lepei pe vinn de pli an pli grav. O non di MTM, nou dir ki lepei, nou pei, Moris, est en crise. Tro boukou konsantrasion lor bann soz politik, e souvan politik politisienn. Mem, mo bizin dir sa fason nou ti deza denonse, mo espere pou ena progre la, l'utilisation de la MBC par les politiciens au pouvoir. Dimoun, ou kone, ena zafer ki apel lapsikolozi, mwa, mo konpran sa bien par mo profesion mem, lapsikolozi negativ. Premie Minis an pos, Pravind Jugnauth, pa pe rann li kont. Pa donn konsey, mwa, me selman, li enn ti rekomandasion ki nou fer. Li pa pe rann li kont ki sa pe fer li boukou plis dimal ki seki li kapav panse. Bann reaksion parfwa, mwa, pa mwa tousel, me kot nou dan parti, nou pa konpran. Enn problem, dan MBC, nou trouve ki'nn arive lasemenn dernier, vit, vit, fini pran bann desizion, apre revinn an aryer. Ou konn dimoun, li pa bet. Ena dimoun boukou pli malin ki nou mem dan politik. Mwa, mo rankontre zot souvan, hein, e mo ekout zot. Bann dimoun ki finn viv avek bann kiksoz depi dezane e ki vinn avek bann propozision parfwa, bann refleksion extraordiner. Donk, vwala lasitiasion ki pe regne inpe dan lepei la. E bann relasion, mo bizin dir osi, dan sa kontex la, insestiez, bann dimoun ki finn met dan sertenn pozision, la ou get zordi enn gro skandal ankor. Nou, o MTM, nou fer tre atansion, nou pa kontan, kouma dir, fer demagozi, e nou pa kontan al politiz bann sitiasion kan enn dimoun dan enn eta de febles. Dotan plis ki nou bizin metriz le dosie. Dotan plis ki nou bizin metriz le dosie. Me selman, bon, bann informasion ki sorti, sa se le pouvwar de lapres, le rol de lapres, e zot pe fer zot travay, mo felisit zot, bon. Zot pe fer zot travay avek les moyens de bord que vous avez. Mo espere ki zot pa exazer bann kiksoz, zot pa met bann kiksoz ki, kouma dir, pou bizin al korize apre. Kifer mo dir sa, e mwa, pou enn rezon extrememan inportan e valab, ki mwa mem, mo'nn deza et atake par lapres, e lor bann soz ki pa ti ditou korek, mo'nn reazir, e zot kone, mo finn mem, mo'nn gagn mo kes, mo'nn gagn enn dedomazman enorm, mo pa pou dir sif la, me zot datet devine, enorm, ki pa abitie gagne dan bann ka koumsa. Parski mo panse, bann ziz inn panse ki enn zafer tro serye. Me, bon, me sa se le rol de pouvwar e de kont-pouvwar. Donk, nou espere ki dan seki nou tande konsernan l'Attorney General, li bann zafer ki pwize de bann informasion korek, e si sa korek, mwa mo panse ki l'Attorney General ti bizin deza step down zordi mem. Ki ta vinn explike, et cetera, li pou al dan so faver. Si li, parski nou pa'nn tann okenn explikasion osi de sa par, mwa mo krwar sa pe fer, pou fer, al fer ankor boukou plis dimal, li ti bizin step down. Zot kapav trouv enn kamarad, enn dimoun ki, normalman, bizin enn avoka ki fer sa pos la. Dan le kabine, ena bann lezot avoka ki kapav pran le dosie, donn li letan, al trouv so defans, vinn de lavan. Si pena nanye a gete, li kapav come back. Pena problem lor la. Pa ve dir, kouma dir, al ranplas li dan enn fason permanan, me li pa korek sa. E enn pos tro sansib d'Attorney General. E mo pa kone si nou bann dimoun pe rann zot kont ki avek le mwayin de kominikasion extrememan fasil mintnan, lemond pe swiv tou seki pe arive dan Moris, parey kouma dan lezot pei. E li bien, bien, donk seki inn arive, li bien, bien grav. Nou, nou dir li bizin step down toutswit, e apre, li al prepar so defans, e al gete ki ena, ki pena ladan. Me tel ki li pe paret, li paret tre, tre serye. E osi, sa relasion ki ena, insestiez, ki existe ant le pouvwar e mem bann trafikan de drog, bann dimoun ki, kouma dir, inn touse de pre ou de lwin dan zafer de drog, e zot pe pran non bann politisien, tou sa pa pe kree okenn ameliorasion dan lasitiasion. E si nou azout avek sa bann nominasion, seki nou apel kopinaz, ena osi, ena osi bann, seki nou kapav apel, mo pa konn pa le term, dan kreol li bizin existe, kwizinaz. Bann zafer pe arive dan enn sertenn fason, e nou pe tann boukou, boukou bann komanter lor sa kiksoz ki apel kwizinaz la, e nou pa kone ki vre, ki pa vre ladan, me selman, li pou depas bann limit dan bann semenn ki pe vini, e ena bann dimoun pou vinn de lavan avek bann sistem de trafik d'influence ki inkrwayab, seki pe arive dan nou pei. Bon, listwar de koripsion vinn lor la. Anplis de lakoripsion, nou ena bann abi de pouvwar. E dan tou sa kontex ki mo pe dir la, remarke ki le bidze inn oubliye, le bidze ki fek pase. Omwa de zwiye, li vinn fonksionel, le 1er zwiye. Personn pa pe koz seki ena dan bidze, e mem travay pa pe fer kouma ti pe expect dan le bidze de Leta, bidze 2017-2018. Me letan ou get inpe lor plan devlopman ek lekonomi, ou pou trouve ki linflasion rekoumans montre so vizaz. Hein, dan enn an, dernie lane, li finn ogmant par plis ki 2,5 poursan, alor ki lane davan, li ti 0,9 poursan. Donk, ena enn risk de derapaz. Dayer, bann dimoun santi li sou kel form dan lepei? Santi li sou form bann ogmantasion de pri de sertenn danre. Ena sertenn pe bese, dakor? Me selman, letan ou met enn dan lot, la mem lesans nou finn fek trouve ki finn arive, e ena bann risk inflasionis ase inportan. Lakrwasans, sif ki nou ti pe dir, aster pe koumans reflesi, petet sa sif la pa pou aboutir, pa pou arive. E mwa osi mo krwar ki lakrwasans, seki nou pe prevwar, nou pou mwins, nou pou fini lane avek enn krwasans mwins ke sa. Notre diplomatie, li nepli, depi sa gouvernman la inn pran pouvwar, li nepli enn diplomasi ekonomik. Latraktivite de lil Moris pe estonpe. Nou nepli enn zirisdiksion ki atir dimoun. Hein? Mo bizin dir ki zot inn aprann lanouvel ki le Deutsche Bank finn aret so bann operasion finansier banker. Banker. Inn aret so bann operasion. Apre 22 an dexistans dan lepei. Si zot tir 22 dan 1917, zot pou al trouve dan ki lane ti koumanse. Mo pe dir sa parski mwa, mo ti minis finans, nou ti fer enn maximum pou Deutsche Bank vinn inplante dan lil Moris. Setadir nou ti amenn li pou li vinn la e pou li eternize, pa pou li ale apre 22 an. E si nou get bann rezon ki fer Deutsche Bank inn ferm so bann aktivite banker, e donk enn bel issue, enn gran labank, enn gran non, ou krwar li pou inspir konfians letranze sa, dan le domenn finansie? Sirman pa. E si ou get bann rezon, ou pou trouve ki ena enn atas avek seki inn arive lor DTA. Nou pa ti dir ki apre 2 an, ou pou koumans santi bann difikilte? Ki fer apre 2 an, parski sipozeman li ti pou bizin fini vinn avan sa. Me finn lager enn tipe, nou osi lopozision inn fer so travay, hein. Avek tou sa bann travay la, lepei inn gagn kanmem 2 an de tranzision ki pa ti pou ena dès le départ. Bon, dan sa tranzision la, li pe al fini la, hein, bann tranzision, ou trouve ki enn casualty, se Deutsche Bank inn fini desid pou li ferm so bann operasion banker. Me ena osi, bon, mo pe pran zis de exanp, enn Deutsche Bank, me ena lasitiasion de Singapour. Letan ti aret DTA, nou ti dir ki Lil Moris pou le gran perdan e Singapour pou benefisie tou sa bann plasman ki al dan Lenn, ki ti pe pas atraver Moris. Bon, letan inn gagn sa 2 an de tranzision la, e bann sif ki finn sorti inn montre ki Singapour inn fer enn progre enorm, me li pa ankor depas Moris. Me Moris inn rekile. Me li res touzour enn tipe an avan par rapor ek Singapour. Dan la première année apre lare de DTA. La, nou pou get dan deziem ane ki pou arive la. E mwa, mo pe dir ki definitivman, Singapour, lor plan linvestisman dan Lenn, mo pe repete, Singapour pou depas Lil Moris dan bann mwa ki pe vini. E donk, le gran perdan sur le plan financier, se Moris. Me tou sesi ve dir kwa? Enn kote pe ogmant depans a gogo a Moris san bien reflesir, pe pran bann andetman enorm, e lot kote, lakonfians pe sape, lakonfians dan lekonomi morisienn, de letranze, e nou depann lor la, nou, kouma nou tou kone, e lot kote, nou perdi sa gran benefis de DTA. Bon, nou deza komante plizier fwa, longman lor la, me laprev se ki enn bel, bel lapert, aster nou pe koumans trouv so bann retonbe negativ, nou pou trouv de plis an plis. E le gouvernman bizin pran sa an konsiderasion seriezman. Me zot inn kontan, nou gagn enn lign de kredi avek Lenn, nou gagn enn donasion grant avek Lenn, me sa donasion la, li one-off sa. Pa pou donn nou tou le bann ane par miliar de konpansasion, inn fini donn nou. E vwala sitiasion enn tipe dan lekel le gouvernman pe patoze an se moman. Tou sesi menas lekonomi, definitivman. E azoute a sa, nou ena bann retonbe de bann gro problem internasional. Brexit, par exanp, e nou trouv problem lor bann planter. E mo sinpatiz avek tou sa bann peti planter la. E bon, la, nou kanmem salie ki gouvernman inn pran sertenn desizion rapid, la, e ki al dan le bon sans. Mo pa pou komant sa parski dimoun kone, nou kone deza. Me selman mo bizin dir ki letan ou zwe avek to de sanz sa fason ki inn fer la, inn ogmant li enn tipe pou 6 mwa. Inn donn leeway pou bann, kouma dir, bann responsab finans, de lekonomi, zot, sirtou dan le domenn agrikol, sik, zot benefisie, zot pa soufer tro boukou lor sa to de sanz la. Par mo krwar, 2 roupi 50 par rapor o dolar. Bon, li tre bon, me selman, tou dimoun benefisie la. Pa selman le peti planter, le gran planter osi benefisie. Eben, gran planter, li pa dan sa kantite difikilte la, li. Me ou trouv toultan sa politik, sirtou gouvernman MSM, ou pou remarke ki zot pran bann desizion kot le gran pou gagn plis ki seki le peti pe gagne. E sa, li enn lexanp flagran, e ou pou gete ki pou arive dousman, dousman. Me selman, si bann la pa gagne, sa bann tipti la osi pa gagne, me nou prefer ki li koumsa. Me selman, se pa sa la meyer solision. E non, mo osi, mo ti, kouma zot kone, fer minister finans pandan 4 an. Sak lane, nou ti pe gete, e nou bizin target bann group vilnerab, e nou bizin ena bann mezir ki al dan sertenn mezir ki ed se group vilnerab e ke e kapav fer sa. Me non, inn pran bann desizion don sertin pou kanmem fer bann gran la tap lestoma, me zot bien kontan. Ki pou fer? Gouvernman pe donn zot. Bon, tou sesi, mo pe dir, pou ena enn linpak, tou sa bann sitiasion ki mo'nn dekrir la, enn linpak inportan lor lekonomi, me li pou ena enn linpak osi sur la ligne de kredi avek Lenn. Hein, parski sa issue la, li pe vinn de pli an pli konplike. Mo pou vinn enn ti moman lor la, parski seki inn arive dan lexpropriasion de terin la, Metro Lezer, Metro Express, li karikatiral. Donk, lign de kredi la, li touzour kouma enn lot lepe de Damokles lor lekonomi Lil Moris, sa. E rezilta, lamorozite partou. Rezilta pa selman de linpak sir lekonomi, me seki mo'nn dir avan la osi. Sa bann skandal ki finn vini, tou seki pe arive dan lepei, rezilta, morozite lor morozite, li pe etann partou, kot ou pase dan Lil Moris, malgre tou bann lefor di gouvernman. E mo pe dir sa pou fer konpran ki bizin enn sirso, ki bizin enn resezisman, bizin kiksoz, le gouvernman rezair de kelke par pou li konpran, dir, bon, tro se tro, ena enn problem, be anou gete ki nou pou fer. Me nou pa santi sa ditou. Mo pou fer enn ti propozision taler dan lafin la. Alor, ladet piblik, mo'nn dir, pe pou ogmante. E la, avek seki pe arive dan Metro Lezer, ki pou arive la? Lor enn premie etap. Se enn premie etap, sa, enn premie ti etap. Seki pe fer expropriasion. De soz pou vini kouma konsekans. Enn, deza ena kas pou peye anplis la. Lor dedomazman mem, me osi lefet ki ou pa finn donn sa bann konstrikter la seki zot bizin dan ler ki zot bizin. E tou sa inn programe sa. Tel dat, ou bizin fini kit sa avek nou, nou bizin gagn semin kler, be pa'nn gagne. 12 milion par zour. Sak zour ki pase la, be miltipliye mem, azoute mem, azoute mem. Non selman ki lor kas ki pou bizin konpanse, ki pou bizin ogmante, me ena osi, letan la osi pou vinn pli long. E ou ti bizin donn mwa terin la tel dat, ou pa'nn donn mwa. Me ou pa vinn koz ar mwa, aster si dan tel dat, zour pou zour, mo pa'nn kapav prepar seki mo ti dir ou mo pou donn ou. Sa va de swa, sa. Donk, pena zis kestion de finans, me ena osi kestion di tan. E seki pe arive, se ki bann priorite politik pe pran le desi lor les choses, les choses de développement même. Les choses du développement. Bon, Premie Minis pe vinn dan televizion toulezour, taler la mo'nn dir zot, sa dimoun pe pli degoute. Me li pe sey fer krwar, koumadir, vwala, devlopman, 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 mwa, mo pou fer devlopman, boukou devlopman. Li pe sey bet lor la. Me mo panse, so bann, dayer, la osi, ena problem, so bann dimoun ki de ransegnman, dan lekel li bizin konte, se bann dimoun la pe bizin dir li ki malgre tou sa zefor la, zour pe pase, toulezour li dan televizion, 7 er, nouvel 7 er edmi. Si ou gete, mo pou demann biento la, hein, nou pa ankor demann li formelman, me nou pou, letan parlman pou ouver, parski nou an kominikasion, kouma zot kone, avek PMSD, me mo panse nou pou bizin demann enn lodit de tou bann biltin televizion, de nouvel, e nou get enn kout konbien poursantaz minit lor letan ki enn biltin televize dire, ki finn atribie avek le Premie Minis limem. Parfwa, mo trouv dan enn biltin nouvel, enn, de, trwa, kat eleman, bon, montre dimoun ki pe travay, me tou sa bann zafer fer sa. Tou gouvernman ki vini, tou Premie Minis, si ou get so azanda, ou pou trouv enn pake travay fer. E mo demann mwa, kan sa Premie Minis la gagn letan pou li travay vreman bann vre dosie, sa kantite sorti lor terin la, ou bizin, e get kantite minister ki li okipe, kle, hein, minister Linteryer, minister de Finans. Mwa, mo ti minis Finans, mo kone ki kantite prenan li ete sa. Zis sa minister la mem. Ena minister Lekonomi ladan. Me kot gagn letan pou travay? Obligatwarman, bizin fer konfians bann lezot. Me malerezman, ça va pas dans le sens, dans le bon sens du développement du pays. Me nou panse ti bizin focus plis ankor lor lekonomi, lakoz samem ki nou pe trouv sa, lekonomi, progre de lafami, parski bann fami dan difikilte dan Moris, pa pe rann nou kont. E premie nofraz de Metro Express, premie nofraz, se seki nou pe trouve inn arive la. E nou bien sagrin, zot remarke, nou pa sa kalite politisien pou al politiz sa bann kiksoz la, nou inpe pa mekontan ek seki enn de bann kamarad politisien inn fer. Me ceci dit, nou kondann la façon de faire du gouvernement dans cette affaire. Malheureusement, hein, vraiment malheureusement. Parski Metro Express, ankor nou apel li Tramway Express, parski li pa veritableman enn metro. Tramway Express. Parski pa pe tro kone kouma li pou ete, ki li pou ete. Sa proze la inn mal zere dès le départ, finn mal prepare, e inn fer dan lapresipitasion. Tou dimoun aster, e nou ti le premie pou denons sa. Nou dir tro presipite. Atann enn tipe, fer travay la kouma bizin. Ti merit apel tou dimoun pou enn gran proze koumsa, apel tou bann stakeholders otour enn latab, enn forum, e dan sa lokazion la, ou gagn tou le zeleman de seki bann dimoun pe dir, tou valab ladan. Mo pou mansionn de trwa la. E tou bann eleman valab ki ou bizin kouma enn gouvernman pran an konsiderasion, li ti pou vinn enn gran proze pou lepei. Mo pa krwar, mem bann dimoun ki kont, ki pe kritike, et cetera, o fon, zot pa kont bann proze de devlopman. Me le issue konsernan metro leze, se la soz la pli inportan, se ki Moris pe dimann enn sistem de transpor ki fasilit bann sitwayin morisien. Ou al gete, sipa li metro leze, li Metro Express, li Tramway Express, oubien li enn sistem de busway, ou kouma gouvernman, ou bizin, me kouma ou pou ariv a la konklizion? Fodre ou zwenn tou anmemtan. Se sa le domaz a Moris la, seki pe arive. Boukou, boukou lank inn koule lor Metro Express. Boukou, boukou de mediatizasion finn ena. Me malerezman, dan le move sans. Si ti met tou ansam e koz ansam, ti pou trouv lavwa de sorti. Malerezman, Premie Minis vinn dan televizion, li koze, li dir de trwa zafer. Lerla ou gagn dan kelke zour apre, sak parti lopozision, mem bann parti ki pro-gouvernman, vinn de lavan pou explike. Me ou pe gagn bann soz a tour de rol. Se pa sa ki pou rezoud le problem. Li bien sinp. Ti bizin tou ansam. E apre, gouvernman pran so desizion, li al de lavan, li pran so responsabilite osi. Nou pa dir ki li ti bizin obligatwarman pran enn lot semin, non. Me selman, malerezman, sa semin ki linn pran la, se san dialog, san diskision, e se vreman, vreman malere. La, nou vizavi enn dram imin, enn veritab dram imin, parski nou dir ki dan sa listwar de expropriasion la, ena bann soz inzis ki finn deroule. Hein? Mo pou les kamarad Apana dir de trwa mo lor sa, parski enn zafer legal, me ena bann soz inzis ki pe deroule. Dakor? Ek nou panse ki li pa selman enn kestion ki bizin les dan lame de Lakour Siprem inikman. Li bon, Lakour donn so verdik, me letan Lakour donn so verdik, tou dimoun kasiet aster. Non, non, gouvernman dir, mo pa pou fer nanye, mo pou gete ki Lakour dir. Li tro fasil. Li pa, enn bon gouvernman pa rezonn koumsa. Parski Lakour, li pou al dapre seki ena dan lalwa. E nou kone lalwa Landlord and Tenants Act, lor sa pwin la, li depase. Tou dimoun inn dir, tou dimoun dakor lor la. E mo bizin dir ki pa selman enn kestion de terin kot dimoun ete la. Li ena enn terin la. Li pe bizin deplase. Pa selman enn kestion de terin. Li ena batiman, lakaz. Ena dimoun ena lakaz, so lakaz inn extended pou fer otre soz. Pena selman sa. Ena, ou kone kan enn dimoun inn vinn dan enn plas, li'nn konstrir, li pa ti kone li ki dan inpe letan li pou bizin pou le bien du devlopman, sibir sa bann prezidis la. Li pa ti kone. Donk, ou bizin konpans li. Se enn dan bann rezon ki nou, nou panse. Dayer, mo'nn gagn lokazion plizier fwa avan dan mo lavi, hein, antan ke minis de Finans, minis, depite de la sirkonskripsion. Kone laba ena airport. Airport so extension. Sak fwa finn amenn mem problem, parski nou bizin deplas dimoun. Mwa ki ti depite la, mo'nn deza tann enn problem, ou? Mo dir bann lapres la, zot inn deza tann enn problem? E pourtan, enn pake travay inn fer dan latrankilite. Ena enn parti ankor pe atann la pou deplase. Mwa, mo ti fer aret sa. Mwa, antan ke depite e mo ti minis de Ledikasion, mo dir aret sa, mo pa dakor. Pourtan, mo ti dan gouvernman, mwa. Mo dir, mo pa dakor ek manier mo prop gouvernman, so bann institision pe fonksione pou tir bann dimoun. Parski kifer mo dir mo pa dakor, ena laspe terin, ena valer terin ki bizin konn evalie, epi ou pa bizin atann ki ou pou donn li mem valer. Mwa, mo panse li gagn drwa gagn inpe anplis la. Parski kisannla ti a kontan et dan sa plas la? Deplase. E apre, kan ou pou deplase, ou zanfan pe al lekol, ou pa fini fer, pran tou bann laranzman, ou pa fini fer, zanfan so lekol, ou kot bann labitid, ou bann aspe sosial, kot ou ale, ena dimoun dan relizion, ena dimoun dan sosial. Ena enn pake kiksoz ki antour enn abita. Donk, ou pa kapav, ou vini nek dir, bon, mo pou deplas ou, ale, mo pou donn ou enn konpansasion, mo tir ou ena otan later la, mo donn ou sa. La, zot inn tir dimoun la, mo fek gagn sa sok la gramatin. Fini tir dimoun la, lerla gete ki pou ofer li. Se pa koumsa ke sa se fe. Malerezman, mo bizin le gouvernman Jugnauth, mwa. Pravind Jugnauth la. Se pa koumsa. Ou bizin fini asize, dialoge ek sak fami e gete ki solision ou pou propoz zot lor plan zot nouvel abita, avek tou sa bann pwin ki mo'nn mansione la. Lerla ou bouz zot, apre ou demolir, ou pran posesion. E lozman la, abitasion de personn. Se domaz, sa fason ki finn fer la, li montre ki ena enn mank dimanism extraordiner ki nou denonse o MTM. Alor, pou bizin sanz sa bann kiksoz dan lalwa la, nou dir, e bann zafer ki pou sanze dan lalwa, be la, mo kit laparol enn tikout rapidman, pa pou tro long, apre mo dir zot de trwa mo lor touzour Metro Express, so bann lezot kiksoz ankor. Bon, bonzour lapres, e mersi Dokter Bunwaree. Touzour o non du MTM. Ou kone, Lil Moris, li enn eta de drwa. Li bizin atas boukou dinportans par lefet ki li enn eta de drwa. E par laswit, li bizin respekte tou bann norm internasional ki limem li lie o swa nasionalizasion, swa expropriasion, swa detansion de posesion, ou laposesion, deposesion di terin. Alor isi, nou ena linpresion, e tou Lil Moris ena sa linpresion la, ki li enn dosie swa mal metrize, swa pa tro bien metrize. E larezon, el e sinp, nou ena enn prev deza isi a lapwi, ki enn bann lider de parti politik, li dir ki aucun des habitants de ce faubourg de Beau-Bassin n'est touché de compensation, à l'exception de certains. Donk, ou trouve ena finn gagn enn sertenn som darzan, ena pa finn gagn larzan ditou. Alor, trouve, kouma dir, ena enn gros inzistis. Ena enn gros inzistis, e alor ki nou, nou pa dakor. Ou kone, MTM, mem azordi, li pa dan parlman, li pa non pli dan lopozision, li pe zwe enn rol extra-parlmanter, me si zot get bien zot, so lign de kondwit, li pa kritik okenn parti politik, li pa dir wi ou non kan pa bizin dir wi ou pa bizin dir non, me li touzour obzektif dan tou so bann demars, de bout an bout. E nou, nou al dan sa mem direksion la. E alor, kan get bien, si mo sit selman bann ki Nasion Zini dir, e seki sa gouvernman la, mo pe demande, omwin, Bondie, li bizin respekte bann norm internasional. Get enn tipe ki Nasion Zini, lartik 17 de la Déclaration des droits de l'homme, prévoit que la privation des droits de propriété pour cause de nécessité publique, requiert une indemnité juste et préalable. Alor, trouv tre, tre bien ki si ena enn diferansiel o nivo de tretman, e ena pe gagn indemnite, ena pa pe gagn indemnite, kouma Dokter Banwari fek dir, pa finn mem ena enn dialog avek sa bann dimoun ki ti propriyeter terin, e pa pe kone ki pe ena, ki pa pe ena, li enn gro problem pou nou pei. Outre det, bann problem ki pou poze dan lavenir, nou dan enn sitiasion vreman de kriz. Nou pa pou kapav kone ki pou ena lelandime. Alor, ki mwa mo panse o fon? Mo dir tre fransman ki sa dosie la inn pa bien trete ditou, ena tro boukou vavit sur tou le plan. Dokter Banwari fek dir lor DTA, boukou, boukou kiksoz ena pou dir ladan. Mo pa kone kifer zot presipite de tel manier. Dan bann gran, gran pei, ena bann komiser di gouvernman spesialize an la matier. Kan ena enn expropriasion inn fer, li bizin deklare ouvertman ki ena, ki napa ena dan sak ka spesifik. Ena tou kalite valer, valer dakizision, valer venal, going concern. Going concern ve dir kwa? Dan sa kartie la mem, si enn bann lantrepriz pe fonksione, li kapav ena so bilan. E ou kas sa lantrepriz la aster, ou dir nou bizin sa terin la. E par rapor a sa, ena bizin gagn larzan inpe plis par rapor ozot, me tou sa bann komiser la, zot bizin bann de tre o nivo. Mo ena linpresion ki ena linkonpetans la pli total. Pou donn nou kelke exanp, souvan dan bann gran, gran pei, ki Lafrans, ki an Angleter, souvan bann PDG, zot sorti l'ENA, zot sorti gran, gran lekol Oxford, ki zot fer parti sa bann soz la, bann gran ekonomis. La, se dernie tan, mo finn enn tipe etone pou remarke ki mem seki finn ena o nivo mem Rajabali, tou seki finn ena atraver li, kouma kapav ena de avoka, enn apel Youssouf Mohamed, lot apel Rama Valayden, ki dayer zot pa bann ekonomis, zot de bor politik opoze, e zot pe defann enn dosie. Donk, o nivo de la konivans, li extrememan grav. E partou bann prezidan de baro ti bizin swazir so avoka pou dir non, dan enn ka si sansib, etan done ki zot dan enn bor politik diferan, ena enn mank de netralite. Ou bizin kone ki ou bizin fer dan enn pei. Le drwa, li bizin kanmem zis, e so patron, so prezidan, bizin kone kouma bizin tret enn tel dosie, e mo pa ditou dakor sa fason de fer. Donk, se pa koumsa ki bann dimoun ki pou merite pou gagn enn indemnite zis e prealab. E vwala, setadir se dosie kouma mo pe dir. Donk, nou pe redir de le debi, NTM, sa fason ki nou ena lintansion fonksione, avek kelkeswa le parti ki nou an alians la, an se moman avek PMSD, tou nou bann dosie bizin trete boukou de transparans e boukou de zistes. Tou, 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 tou dosie. Ena boukou kiksoz pou dir dan tou seki Dokter Banwari dir ziskisi. Donk, mwa, mo demann sa gouvernman aktiel la, rekoumans get so bann dimoun, pran letan pou pena enn kriz sosial. Ena boukou problem. E nou sinpatize mem avek Pravind Jugnauth, nou pena nanye kont ki ke se swa nou, hein. Donk, le problem poze, se ki tou dimoun, kouma Dokter Banwari inn dir, zot kontan devlopman sa pei la, me pa enn devlopman ki limem li frol lantidevlopman e li kapav kree bann konsekans nefas alafwa pou le pei e pou le devlopman di pei. Vwala, se tou. Vwala. Mersi boukou. Mersi, Met. Nou, pou dir ke, kone, expropriasion, li kree bann problem sikolozik enorm. E al get bien, swiv, nou pou gete, si nou pa fer atansion, li pou mem amenn lapovrisman sa bann fami la. Donk, li enn gouvernman ki pe dir nou pe lit kont lapovrete, la nou riske fer met bann dimoun dan lamizer. Donk, bizin pran tou sa an konsiderasion, epi sa bann, lefet ki bann avoka ki inpe, ki dan bann, ki politisien, hein, dan bann biro politik bann parti, pa neseserman ki sa de ki mansione la, petet zot dan mem parti, mo pa kone, me selman ena ki dan bor diferan, hein, kouma sa avoue la, li fer enn parti pou limem. Dakor? E li, zot pe travay ansam. Donk, li paret inpe lous, sa bann zafer la. Nou pa tro apresie bann kiksoz koumsa. Mwa, mo panse, se gouvernman, seki nou pe fer, nou fer, avan mo fer enn propozision, mo bizin dir, ena de trwa kestion lor Metro Express ki ziska ler, si kikenn, mo pa kone, pa bann lapres kapav fer anplis enn tipe resers, zot ena bann mwayin ki kitfwa nou, nou pena, e trouv sa solision la. Premierman, EIA. La, nou pa pe trouve ena enn problem la, EIA pa'nn fer, ena plas inn egzante. Me kot ti bizin ena EIA? ki kote dan sa trase la, depi Curepipe ziska Port Louis, nou pa pran lezot plas, hein, parski apre inn dir, li pou al Mahebourg, li pou al Lenor, me pran zis sa bout la mem. Me ki kote? Nou, MTM, dan enn so bann premie konferans de pres lor sa soz la, ti fini denons sa. Ti dir ki li pou kout boukou plis ki 19 miliar, e nou trouv sa pe vinn realite la. E deziem, nou ti dir ki ena boukou fay dan proze la, an partikilie letid di terin. La, isi mem la, dan La Butte, mazine enn nouvote kouma metro leze, letan tou sa bann vagon la pou desann, avek tou bann pasaze, mazine li kapav ranpli osi. Be, ou pa bizin fer enn soil testing, ou pa bizin konn kalite, donk, alor ki nou kone, finn ena dan larezion pa lwin disi, bann glisman de terin. Se la mwinn de soz. Me Misie Jugnauth kapav pa la kan enn trin gagn problem. Gete enn trin dan Lucknow inn koumanse la. Al gete enn kou, rant dan internet, al gete trin Lucknow. Li inogire par bann gran VIP. Landime, 24 er apre, gagn problem ladan. Okenn so bann laport pa ouver, res pa komie lertan, dimoun inn oblize fer, exkiz mwa lexpresion, fer pipi dan trin la mem. Me bon, mo espere zot inn trouve, hein. Lucknow, mo pe dir, inn gagn enn semenn la. Me eski travay pe fer, alor ki dan Lenn, zot pe fer boukou, boukou metro laba, hein? Donk, nou dir bizin fer bien atansion, pa finn ase kalkile sa. E Misie Jugnauth pa pou la, li, kan problem la pou leve. Mwa, mo dir, pa pou vini dan 2019 sa, pou ena pou roule ankor, Larsen Toubon mem pou bizin zet leponz avan. Parski kas pou fini, inn fini donn kas ki inn done, be Larsen avek Toubon, li pa pou kapav, li pou dir ou, be, ou pa'nn donn mwa mo terin dan ler kot mo ti dimande, be aster pa vinn dimann mwa sa. Amenn kas anplis si ou le, be, e kas, e letan, kouma mo dir dan koumansman la, pou vinn pli long. Donk, vwala bann rezon, e ayer, ena osi le trase ant Phoenix ek Belle Rose. Kisannla kapav dir mwa exakteman sa Metro Express ki gouvernman Jugnauth pe fer, kot li pou ete exakteman e kouma li pou ete, ant Phoenix e Belle Rose? Bon, ena bann kamarad politisien pe lager, pe explike, ena pe dir li pou pas dan Quatre Bornes, e ena pe dir li pou, ena, savedir Bodha limem, letan li pe dir sa, mo'nn trouv li dan televizion, mwa. Li pe dir, probableman, nou pou bizin met sa an oter, e letan li pe dir sa, li pe vire, li pe get Pravind Jugnauth ti lor mem latab la, pou gete si pa li pe gagn laprobasion ou sa, non. Savedir li bien amater, sa, amateris. E kikenn kapav dir mwa la, mo demann, anfin, malerezman, zot divan mwa, mo poz zot mem lakestion, me zot ena enn plim bien for, lakoz sa mo pe sey servi li. Hein, ki pou arive la, ant Phoenix ek Belle Rose? E mo bizin dir ki dan lepok mo ti dan gouvernman, mo konn inpe, parski ti ena enn metro, e ti koumanse program la laba. Ant Phoenix ek Belle Rose, ti dir pou met sa lor piloti, hein, mo pe rann zot repons, seki ti ete dan lot gouvernman la. Ti dir pou met sa lor piloti. Lakoz sa, li ti pe kout apepre 10 miliar anplis. Letan inn tir sa lor piloti la, sipoze pe amenn li anba, lerla li vinn 10 miliar mwin ser. Donk, pri ki'nn done 19 miliar. Zot pe swiv mwa la, mo espere. Dakor? Taler, zot kapav repoz mwa lakestion, non, pou nou pa tro tard konferans de pres la. Ena pri, so pri instalasion elektrik. Kout boukou ser sa. Parski li mars ek elektrisite sa. Pa'nn trouve, pa'nn tande, mo pe dimann, poz lakestion, komie li pou fer? Komie milion ou dizenn ou santenn de milion pou al dan laparti instalasion elektrik pou trin la roule? Lot kestion, si enn trin, parski ena enn way ale, enn way monte. Si enn trin kan pe ale, li anpann dan semin, inn dir tou le 3 minit enn trin pou pase pou sarye. Ki solision e relev inn met an plas, kapav explik nou ki pou arive dan enn ka koumsa? Inn dir nou le kou de biye, li pou parey. Me si nou tann bien, li pou parey pou premie lane. Pa'nn dir nou pou bann lane apre ki pou ete. Zot, lakestion adrese a vou, bien sir, me zot osi temwin, parski nou tande sa. Me nou poz nou lakestion dan nou biro politik, dan nou lexekitif, nou koze, me nou pa trouv solision. E apre, inn dir nou, le kou, mo krwar zot inn sifre enn kou la, bann feeder buses. Be sa, li pa vinn alonz le traze la? Li pa vinn alonz le kou? Enn dimoun, kan li sorti so lakaz pou li al Port Louis, par bis, be, swa li marse, swa li pran enn ti bis, li ale, be li pey enn ti kas. Me la, avek sa bann feeder buses la, mo trouv sa inn vinn boukou, boukou tre ser, mwa. Donk, enn fason anbet dimoun. E nou, nou la pou anlev vwal. Ou pou bizin pey ou feeder, fer, kouma dir, ou res, dizon, Vallée des Prêtres. Ou pou vinn pran metro lezer dan Caudan la. Be ou pa bizin sorti Vallée des Prêtres vinn dan Caudan. Me kouma ou sorti laba? La ou pey bis, mo krwar, 10, 12 roupi, ou dan Tip Top. Be aster, pou ena bann feeder buses, e enn pake bann, nou pa tro kone kouma li pou deroule, me inn dir, pou fer bann devlopman otour lagar, et cetera, bis pou vini. Me pri ki pou peye, letan ou pou azout sa avek ou pri ki ou pou peye pou sa metro la, pou premie lane selman, parski pa kone apre, apre li pou dir ou, non, mo ti dir ou, zis premie lane, li pou parey. Deziem lane la, pri la fini monte, me li pou vinn boukou pli ser ki seki pe fer nou krwar. Bon, pa ler dimoun, pa met dimoun dan bann sitiasion anbarasan. Donk, le kou di biye. Epi, ena enn lot kestion ankor, mo fini lor la. Touzour metro lezer, se bann kestion ki bien inportan. Letan pe met li depi Curepipe ziska Port Louis. Pran Curepipe ziska Phoenix. Semin la, trase la, li la. Mo ti deza dir zot sa avan, mo ti minis finans, mwa mo ti pe sey rod trase la, e nou ti trouv li depi Curepipe ziska Phoenix. Apre nou perdi li, parski Sodnac inn konstrir lor la, li ti pe pas andan, li ti pe al lagar Victoria. Right? Aster la pa, tou inn kouver. Savedir li arete. Donk nou ena li Curepipe ziska Phoenix, epi nou retrouv li Belle Rose, li desann Coromandel, li al ziska Pailles, Port Louis. Zot pe swiv la. Me ant Phoenix ek Belle Rose, la ena problem. Sa kestion la, pa zordi ki mo'nn poz sa vizavi zot. Kapav pa bann mem zournalis ki vinn kouver, me mo'nn poz sa kestion la dan bann konferans de pres. Le trase, li kase. Ki pou fer ant? Taler la mo'nn redir. Travayis ti montre enn sistem, sa bann la inn montre enn lot sistem, me lot sistem la pa pe kone ki li ete. Me pran Curepipe vinn ziska Phoenix. Li lor semin disik zordi, zot kone sa, hein? Semin disik. Se la ki li pou ete la. E ou'nn trouve trase la, bann kamarad lapres mem inn desinn sa plizier fwa. Me azordi, bann loto vwayaz lor sa semin disik la. Right? Kan ou pou met trin, eski loto pou kontigne vwayaz lor semin disik? Kot li pou vwayaze? Kot so lespas? Dapre mwa, li pa pou kapav vwayaze la. Savedir dimoun ki ti pe sorti so lakaz, pran so loto, pe vinn Port Louis, ti pe pas par semin disik, pou bizin trouv enn diversion pou al ratrap larout nasional, savedir lotorout. Me ou pa pe tir sa lanbouteyaz. E ou kone komie li anbouteye sa semin disik la gramatin? Pa kone ki bann dimoun ki servi sa. Ant, kouma si ou sorti Curepipe 7h20, ou tase ou. Si ou anvi evit lanbouteyaz, be sorti 7h pou vinn Port Louis. Bel lanbouteyaz. E lanbouteyaz, li lor lotorout, lanbouteyaz, li lor semin disik. Me semin disik, pa bann mem sekter zeografik ki vinn la. Lor lotorout, pa bann mem sekter zeografik, bann seki sorti Mahebourg, Rose Belle, tou sa pe vini, zot al plito lor lotorout, zot. Me bann seki vinn servi semin disik, mwa, mo servi semin disik. Parski letan mo sorti Floréal, letan mo sorti Vacoas, letan mo sorti Curepipe, letan mo sorti lao Mangalkan, et cetera, mem inpe pli o, bann site ki lao Floréal, be nou pran semin disik, nou desann. Me tou sa bann la, eski pou kontigne travay, traverse lor semin disik? Dapre mwa, non, parski pou ena tram la, ki kantite larz li ete sa? Enn tram monte, enn tram desann. E apre, apre so monte ek desann, ou bizin les inpe plas. Savedir, dapre mwa, dimoun bizin diversion pou al lor larout nasional, savedir lotorout. Be, ala nou al double anbouteyaz la lor lotorout, deza, li enn anbouteyaz enorm. Donk, lakestion ki pe poze, eski nou panse a sa? Donk, etan done ena tou sa bann kestion la ki pa pe poze, e sa inn kree enn dram terib. Nou'nn dir, nou, OMTM, nou pa kont le devlopman, nou pa kont ki trouv enn sistem alternatif de transpor. Mo ti dan gouvernman travayis, nou ti pe travay lor enn sistem. Me selman, nou krwar ki si ou anvi fer enn metro leze, ou bizin asize, lakoz nou pe apel, nou fer enn propozision, aster la, li pa tro tar la. Parski enn premie kout tet inn gagne la. Pou ena ankor pou vini. Me sak fwa ou pou fer mars aryer koumsa, sak fwa ou pou kogne sa kantite la, sak fwa ou pou kree otan lamizer dan lapopilasion, sak fwa ou pou kree otan de tromatism, alor nou pe dir, il est jamais tard à bien faire. Apel, gouvernman bizin apel enn forum ofisiel e kot li invit tou bann responsab, stakeholders, dan le domenn di transpor e metro leze an partikilie. Nou, nou pou dakor pou fer parti. Mo pou lev enn pake. Mo ena lezot kestion ankor, me sa bann kestion kle. E gouvernman donn repons. Kitfwa zot ena repons la, me nou pa pe kone. La, letan mo poz kestion, enn de dimoun pran konsiderasion, apre li pou dilye la, ou pa pou tann repons ou. Fode si nou ti gagn enn forum, nou gagn dimoun la anfas, nou poz kestion, me mo bizin dir, nou pa la pou, kouma dir, al fer bann zistwar zanr de challenge, tou sa, hein. Mwa, mo panse, mem pa bann minis bizin prezan, bann teknisien ki bizin la, bann ofisie ki bizin la, bann dimoun ki metriz le dosie ki bizin la, Larsen and Toubro bizin la, teknisien minister bizin la, lanbasad Lenn bizin la. Parski li osi bizin kone ki pe arive. Wi, exactement. Les zot kone ki bann dimoun pe poz kestion, pangar demin enn katastrof arive. E nou pa oule sa. Bon, nou pe propoz donk enn forum. Si nou pa gagn sa forum la, personn pa pran kont kouma souvan arive, be la nou, OMTM, nou pou fer enn propozision tou bann kamarad. E selman nou pa pou gagn larepons ki from the horse's mouth. Parski nou, nou pa kapav fors minis la oubien so bann teknisien vini. Me nou fer enn lapel ki, kouma dir, tou bann dimoun ki, sakenn pe koz so kote. Ou konpran? Ala mwa, mo'nn koze la, mo'nn koz pou mwa, enn pake sans mo'nn koze. Me bann lezot kamarad osi pe koz bann zafer valab lor metro. Me nou met tou dimoun ansam, nou organiz li nou. E nou apel bann kamarad zournalis ki metriz le dosie, e nou fer enn dialog, nou gete, met les bann kamarad zournalis met sa nwar lor blan, pou ki lapopilasion pa blam bann dimoun valab apre, e zot blam bann dimoun ki merit blame. Parski pou ena boukou problem dan sa problem metro leze la. Nou pa'nn dir nou kont, nou'nn dir pa pe fer li kouma bizin, pa finn sifizaman transparan, pa finn sifizaman explike. Bann kominikasion, ena plenty, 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 plenty kominikasion, me pa kouma bizin. Sa kalite kominikasion la pa donn okenn rezilta. Zot kominik, kouma dir, enn dimoun pe koz dan mirwar, li pe koz ar limem. Me pa sa ki pou rezoud problem. Alor, pou fini, mo bizin dir zot ki ena enn lot fason kot gouvernman ti bizin, sa osi enn propozision ki MTM inn deza fer, la parlman pou ouver la, mo panse zot bizin pli vit ki kapav prepar lalwa pou amann lexpropriasion dan lalwa Landlord and Tenants Act, mo krwar, li paret. Dakor? Bizin revwar. E mo'nn dir taler la, mo panse zot inn pran mwa bien, ki sa ou bizin ouver e ou bizin pran konsiderasion lapsikolozi, ou bizin pran konsiderasion lasoufrans, lemosion intern de bann dimoun ki dan ladifikilte. Amannman, preskripsion trantener. Wi, bizin fer bann amannman. E li inportan ki, kouma dir, ou pa zis dir, bon, ou pran li, kouma dir, lor papie, mo ena enn lakaz, mo ena otan terin, ou ena enn lakaz otan lor la pie kare, be nou pe sifre li otan, be ale, nou pe donn ou sa ki fer inpe mwins mem. Pa koumsa sa. Bizin bann dimoun valab ki asize enn komite bien spesial ki met sir pie e ki rezoud sa bann problem la. E nou sinpatiz ek sa bann dimoun ki dan ladifikilte, nou dir zot ki nou la a zot kote, e malerezman ki nou pa dan pouvwar, Mwa, mo finn enn dimoun, mo'nn gagn lokazion partisip, kouma mo'nn dir taler la, dan Plaisance, kot inn bizin deplas bann popilasion, zame nou pa'nn gagn okenn problem de la sort. E deziem zafer, lalwa, ki zot ti bizin travay, si zot anvi, kouma dir, fer enn demokrasi vreman partisipativ, ki pa existe ditou, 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 se amenn enn lalwa de referandom. Li existe, kouma zot kone, dan enn sel sirkonstans, nou gagn drwa fer referandom Moris. Mo krwar si zot kone, mo pa bizin rant dan detay. Setadir zis, kouma dir, kan ou pa pe kapav organiz eleksion, ou pe anvi ranvway bann eleksion. Me pena lezot fason, apar ou vinn dan parlman, ou pas enn rezolision, epi ou al fer enn referandom dan lepei, si lapopilasion donn ou drwa, lerla ou al delavan. Se inikman pou lorganizasion de retard eleksion ki ti bizin fer, prolonz eleksion dan so dat ki ti bizin fer, pa pe kapav fer, pou sertenn rezon ki lapopilasion pou konpran dan sertin ka. Dakor? Li koumsa. Inikman la li existe. Me nou, nou dir, bizin travay enn lalwa pou ki permet referandom dan bann lezot ka. Bien antandi, bizin evit bann abi, pa fer bann demagozi, kouma dir, dimoun dir nek fer enn referandom pou si, pou sa, non. Bizin konn fer enn kad legal, me si ti ena referandom, be omwin ou ti kapav, dan dil papa piti, ou ti kapav fer enn referandom pou kone ki lapopilasion pe dir. La ou letan ou marse, ou sirkile, ou dimann mwa, mo dir ou, personn pa dakor. Anfin, personn. Lagros mazorite pa dakor. Be ou al dimann enn lot dimoun, li kapav vinn dir ou, non, dimoun dakor ek sa. Be, li pou ale mem koumsa, be an atandan. Ena enn lepe de Damokles lor nou Premie Minis. Li bizin atann ki so fini fer, so zizman fini rande. Be omwin fer enn referandom, ou fini kone. Mem zafer pou metro leze. Sa bann kiksoz ki ti merit referandom. Parski enn proze tro inportan e enn gro proze. E bel depans, e ou pe met ipotek lavenir laprosenn zenerasion ladan. Sa ki grav. Li pe ipotek lavenir bann zenerasion avenir, e li pe pran sa, kouma dir, fasil. Non, dir non, mo pou fer, mwa, kanmem ki arive, mo pou fer. Inn dir li de trwa zafer, li dir non, mo pou fer. Be ou ki ou ete ou, deza ou vinn pa, bon, mo pa le servi sa mo linpos, me ou vinn par enn fason ki pa apresie, ilezitim, kouma nou, nou finn dir. Li legal, me li ilezitim. Me ou pa vinn la, sa enn veritab abi de pouvwar, sa. E enn abi de pouvwar ki extrem, zame nou trouve. Donk, nou dir ki fer atansion, amenn lalwa referandom, ou kapav fer sa, parski enn latmosfer de pesimism e exazere inn gagn lesiel morisien. Se malere, dan enn sitiasion koumsa, le Morisien, li pa santi li, kouma dir, ase ena moral pou li travay, pou li prodwir, pou li fer nou pei avanse dan sitiasion ki nou bizin. Le kardinal Piat inn bien rezim li. Dakor? Mo krwar nou bizin dir, li pa finn enn dimoun ki'nn dir, ki atak gouvernman, inpe, mwa, mo'nn al inpe atake, me li pa'nn fer koumsa, li. Me li'nn dir ou ki ou pa fer devlopman koumsa si ou pa pran konsiderasion seki mo finn dir mo osi, la, zordi la. Ou pa pran konsiderasion sa laspe imin de la soz. Tre inportan. Mo panse enn gran leson. Hein, ena bann saz dan nou pei kanmem. Erezman, ena sa bann saz la ki, si ou ekout zot, ou fini trouv lalier devan e dan ki lespas ou bizin kontigne avanse. E donk, la nou pe tann inpe rimer, bann soz, se malere, nou dir, nou fer lapolitik otreman. Nou, politikman, nou finn pozisionn nou, nou pe travay avek le PMSD, kouma nou dir, nou res repete. La, nou pe atann ki pou ena dat eleksion parsiel. Nou pa tro sir ki eleksion parsiel la pou ena lie. O MTM, nou pa tro sir, parski nou panse gouvernman ena bann mwayin kot li kapav met eleksion la bien tar, petet desam ou mem zanvie, e apre, de semenn, trwa semenn avan, li dir li pa pou fer li, li al fer eleksion zeneral, an fonksion de bann lezot eleman ki vinn an kour de rout. Mwa, mo ti al dan enn eleksion parsiel, mwa, sipozeman, letan mo ti rant dan politik, an 87. Pou al ranplas enn Ramsawak ki ti demisione dan nimero 12. Mo'nn ale, mo fer 4 mwa kanpagn. E apre sa 4 mwa kanpagn la, de semenn avan eleksion, Gouvernman, anfin, Premie Minis dalor, sete Jugnauth, Anerood, li'nn dir non, parski li'nn trouve, letan mo'nn rant dan kanpagn, mo'nn sanz inpe so bann done. Li trouve ki, bon, me sitiasion pa move telman pou li, li'nn fer eleksion zeneral. Me mwa, mo'nn fer 4 mwa de kanpagn parsiel, epi mo'nn fer 5, 6 semenn de kanpagn deleksion zeneral, mo'nn fer eleksion zeneral toutswit, dan lafoule. Donk, sa sitiasion la existe, ena bann posibilite de prorogasion de parlman ki zot kapav enn dan lot vinn travay, seki ve dir ki nou bizin atann nou a enn eleksion zeneral, pa eleksion parsiel, a ninport kel moman. E nou, nou fer lapolitik otreman, kouma nou ti dir, nou pa tro apresie sa bann kiksoz, sannla pe debos lot la, pe fer sa vinn isi, lot vinn laba. Nou pe travay lor terin. Nou'nn fer enn reynion a Mahebourg, inn gagn enn semenn, tre reisi. Nou pa'nn fer flafla, parski kan so ler vini, nou pou fer. Merkredi prosin, nou pe al dan Rivière du Rempart, o Kolez Ideal, dan lapremidi. Nou pa pe invit lapres, me si lapres anvi vini, nou pena okenn problem lor la, nou. Nou pe al konvink dimoun, nou pe al fer bann rekritman e nou pe montre lavwa de sorti pou lepei. E la, lavwa de sorti, se kouma mo'nn dir zot, bizin fer enn forum lor metro leze. E sa pa pran letan pou organize. Mwa, mo'nn fer forum. Pou TVA, mo'nn fer forum. Pou zafer soz, kan mo ti minis finans, pou zafer bookmakers, avek tou bann problem lekours, mo ti fer forum. Pou fer 9 year schooling, mo'nn fer forum. Pou sanz lalwa travay, mo'nn fer forum. Tou dimoun ansam. E lakoz sa, ou trouve tou sa bann zafer la inn reisi. Nanye pa'nn fware ladan. Me nou pe dir bizin fer sa forum la, pou ki, kouma dir, nou kapav trouv devan e pa les pei stagne, pa les pei mal inspire. Anbaras lepei. Vwala seki nou ti ena pou dir zot enn ti kout, nou remersie zot ankor enn fwa pou zot pasians ek zot tolerans. E nou espere ki nou gagn lokazion kanmem voice atraver zot a lapopilasion seki nou pe panse. Me mo kapav dir zot, letan nou pe ale dan bann reynion, nou pe ale la, hein, bann reynion, e dimoun degoute konpletman, pe anvi enn sanzman pli vit ki kapav, me selman zot pa pe oule sanze pou fer lot lekip la revini. Ena sa dezir de lapopilasion ki al dan se sans. Donk, zot pe atann pou trouve, be, où est la nouvelle voie ? Be, nou, nou deza inn pozisionn nou la. Nou espere ki nou resi konvink lamazorite de tou sa bann dimoun. Mersi boukou. Si ena kek kestion, nou pou poze. Ena kelke-zin dan Premie Minis inn dir ki tou bann prosedir inn respekte avan levakiasion. Dakor avek sa? Tou bann prosedir inn respekte? Non, sirman pa. Nou pe dir pa'nn respekte. Inn respekte petet bann prosedir administrativ. Dakor? Me si ou konpran mwa bien, mo dir pa ladministrasion selman, sa ena boukou plis ki sa ladan. Ena bann prosedir ki psikolozik, bann prosedir emosionel, bann prosedir moral ki ou pa finn respekte. Bann done ekonomik. Me sa bann prosedir la ti fini angaze enn parti dan lot gouvernman mem. Dakor? An pasan, mo bizin dir, mo pa tro dakor ek seki lot Premie Minis inn dir, ki ti ena enn dimoun pros avek li. Dayer, li pa pe kone ki li pe koze. Ki li pe met limem dan tou. Li'nn dir ki ti ena enn dimoun pros avek li, ti vinn get li pou dir li ki trase la pe pas pou kraz so lakaz, me get ki kapav fer. Ki li'nn fer li? Li'nn apel minis responsab, li'nn dir li deplas sa trase la. Fer li evit sa lakaz. Dakor? Get kot pou pase. E li konple, li al pli lwin pou dir, mwa dan bann proze koumsa, si ena enn dimoun ki, kouma dir, pou al soufer, kraz lakaz, et cetera, mo pa pou fer sa proze la. Se vreman inkrwayab. Me se pa pou ena bann devlopman mazer, pa pou kapav fer avek enn dimoun koumsa. Donk, li pe diskredit limem dan lopinion piblik, ki li pa merit et à la hauteur de ce poste. Pou l'Attorney General la, li bizin step down oubien demisione? Parski ki diferans ena, si li step down, parski li enn non-eli? Mwa, mo dir li bizin step down, parski mo pa konn laverite. Mo pena bann eleman. Mo pa atak dimoun kan mo pa kone momem. Nou pe al fer nou ti lafouy, nou si nou ena bann mwayin pou nou. Me nou pa pou konn tou, me nou pou get bann zournalis osi pou fer. Me seki inportan, kan ou step down, vedir you can come back. A sipoze ki ou pena nanye mesan ladan, move ladan. Tou inn fer selon bann prosedir, et cetera. Nou pe donn li benefis di dout la. Me selman, step down immediately. Toutswit. Setadir, dir, ah ben, mwa, mo pe al defann mwa, me mo pa la. Lerla ou pa atak, kontigne atake ou atann ki amenn so bann defans. Non, ankor bann aspiran medsin ki pe dir ena enn nouvel examen, pankor gagn syllabus, pa kone ki sistem dexamen pe fer par Medical Council, nou resi rann zwenn bann la inpe? Wi, non, lor telefonn, wi, me fizikman, non, me selman, bon, ena enn pake problem ladan, dan sa issue la. E efektivman, kote ki nou pa ase proaktif dan sa pei la. E apre, ena tro boukou sanzman. Bann, kone, minis lasante la, ti ena enn avan dan lot gouvernman, inn gagn de dan sa gouvernman la. Me sa poz bann problem, sa, kan, amwin ki ou met bann sistem dan lekel li fonksionn par limem otomatikman. Kapav sa. Hein? Mwa, mo'nn met TVA dan Moris. Ou kone sa, hein? Mo'nn met TVA. Me letan mo'nn ale. Apre ki mo'nn met TVA, enn an edmi apre mo'nn ale. Me letan mo'nn ale, TVA pa'nn, kouma dir, li kontigne fonksione. Me ou bizin konn fer ou travay. Me ladan, malerezman, pe fer, kouma dir, o kou par kou. Enn kou fer lexamen enn kalite, enn lot kou fer lexamen enn lot kalite. E li pou poz problem. E mo denons sa, li malere. Se enn parti de gos. Mismanagement, sa. Enn parti de gos inn dir ki, komkwa, ki sa led ki pe donn le sekter di sid, lexportasion, zisteman, sa espes sibsid de 50 an, se enn deziem kado ki pe donn sa sekter la. Zot gagn deza 3 poursan dan se mezir. Ou dakor lor sa pwennvi la? Non, li vre, seki zot pe dir, me selman, ki nou pou fer? Nou kapav les zot la kot zot ete la, sekter sik, ou kone, ena laspe emosionel ladan osi, sekter sik. Enn zafer tre, tre inportan, sa. Donk, seki nou dir, ki petet pa finn ase travaye, sitiasion la inn oblize pran sa bann desizion koumsa la, ki paret enn tipe sa fizionomi ki ou pe dir la, dakor? Me selman, zot dan difikilte, ki nou pou fer? Nou oblize, parski nou bizin zot. Lepei, pa nou, lepei bizin zot. Donk, mo panse ki bizin, la osi, bizin kontigne azir ansam. Enn forum, espesialman pou sa, bizin travay kontinielman. Kone ena boukou gaf inn fer avek bann planter, hein, mo bizin dir. La pe repar enn de bann issues dan enn tel fason ki pe, planter la mem pe bliye ki bann problem ki gouvernman inn kree avan. Mo pa kone si zot okouran, hein, bann lor lavant di sik, et cetera. Enn pake ki problem inn kree avek COMESA, avek soz, bann rules, bann lalwa pa finn respekte. E ena pei dan Lafrik, dan COMESA, finn met baton dan nou larou, ou kone sa? Ou kone, bon, mersi, me mo pa kone si zot tou kone. Met baton dan nou larou. Dakor? Me tou sa bann issues la, inn fini pas enn tipe parski problem la inn vinn telman acute ki inn bizin pran sertenn desizion, e bann desizion ki inn pran, li al dan sa direksion la. Donk, akoz sa ki mo dir ki, bon, nou salie mezir la, parski li rezoud tanporerman e an parti le problem. Me selman nou dir osi ki ena bann gran ki pou benefisie, mo dir sa taler la, bann gran ki pou benefisie ladan, malerezman. E letan mo mazinn sa, mo osi mo inpe bwi andan. Me selman, lame anba ros, pa kapav fer otreman. Enn depi bann pilie lekonomi, se le Seafood Hub la, nou trouve ki nou ena enn problem. Le minis dezafer etranzer, Lerop pou enn interogasion par rapor a lindistri diton ki kapav trouve an difikilte parski koz lisansiman 8000 dimoun, e prinsipalman bann fam ki dan sa sekter la, dan laprodiksion. Wi, sa osi, se enn zafer tre, tre grav. Nou pe swiv sa de tre, tre pre. E se domaz parski ti ena enn letan kot sa lindistri la ti pe fer extra bien. Hein, li menase li osi. Sa ki mo dir, mo pran zis lexanp sik taler la, kan mo koz bann problem ki pe vini lor plan internasional. Parski nou ti pou, ki sa, mo koz tro long. Me mo pa rant dan sa bann detay la, li bon pou poz lakestion, me se enn issue extrememan inportan e nou bizin reflesi seriezman tous ansam, hein. Si mazinn, kouma dir, pou pran de trwa ti teknisien pou asize pou koze, zot pou riske regagn problem ankor. Me zisteman, sa problem la vini par rapor a ladesizion ki Lakomision de Losean Indien met enn barem pou ki Lil Moris pran kantite ton. La nou pe demann pou nou gagn anplis. Donk, se enn move zerans o nivo di biro morisien o sin de du bureau de la Commission de l'océan Indien, sa? Absoliman. Me kote lapes, parey kouma lagrikiltir, mem zafer inn arive pou zafer disik la dan Lerop. Mo fek dir ou la, mem zafer pe arive pou zafer lamer avek ton la. Donk, partou sa gouvernman la pena metriz de sa. E malerezman, se bann dimoun, bann stakeholders dan le domenn, me Lil Moris tou antie ki soufer ladan. Bizin azir bien, bien vit. Ou ena rezon.